etwani yabugire ayo mworo karugetanda ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mwancho murigere karibu sana na indasi umuroberio iga abwitwani kera twasoiria sensemo yo mwere kigima kwa bire ne reste simiruka sensemo yetwani chigosori kurinde asichinga kichiga ritukoria Jumatatu butambe ligo togocha tokwanira amangana asiasa na aiga se studio nimbwate omweshimiwa Joshua Anyabengi kera turachikurigereria amangana asiasa nene muno okorarigwa kwa Dr. Fred Matiang'i gocha kobori kirogo kyobora ibwense ase obochori obonene bo 2027 kurinde asingincho yebiro nande omugeni ndotengana bebangite kigima nigo kumwarigania sinchira yabene anyale kusanga naye nekira turachikurigereria siasa irio bwateranitie nkwana ukose ukoba ukorariwa kwa Dr. Fred Matiang'i omweshimiwa Biamono. Wakire Bia. The last time negotirita Honorable Joshua Anyabengi. Ekero chinga kisiri chich campaign negote riteriga. Yes. Ande happening na bantu babo baracho. Yeah. Lakini rende chikurumete obochori borobo expect kendi yonse karibu sana se studio. Asante Biamono yo mito Matilda. Nanje ngote Biamono asoko ngarigania sirito koria rero. Elinde ngiche studio gaiga tukwanera mangana mbalimbali gora ya siasa. Samarieta ni gonkoro kwa mheshimiwa Joshua Nyakoni Nyabengi. Nkanke gati ni gonkoro abo Baracho Ward. Biamono. Asenzemo ya siasa mheshimiwa Iringa irikoro. Naboliria actually kabere. Chikura chia UMCA. Ase ward yeto ya Baracho Ward. Kabori 2017, that was my first time. Oyo minto Ibrahim akabua nande naboyigon kairolra 2022 nande boyigon nande Ibrahim akairana bono bakakole tamu yae bono kolre chitam cha ibere nabondengere tinga abantu baminto babo Baracho Ward mbangi nyolete bado kegera nonyene kare Ibrahim akobua taligo ntigare mo na same times yichukura Yoni maitenga bona abantu ngona kolengera libalenga bakoro bonchereria obunande bakocha kubeka Joshua Nyabengi in 2027 nyasawo tobekoro. Karibu sana mheshimiwa kirokende no kendete gusigitengana ya Dr. Fred Matiang'i kuchikopo murai bwensi. Yeah. Dr. Fred Matiang'i actually bone ganere candidate yeito. Intuno mugusi bone iga ense ya kuliranire abantu abatagete Dr. Fred Okengo Matiang'i abori wo president wa Kenya na ande intune tribe yo mugusi nigo tomoete ekweren okoboko kiandage 10 na ande ntubwati candidate ende yonse monto bone gatoligerete Fred Matiang'i nekiro to kwanera nonye ekiama kireke inkiama ki ayo ole bono iga inche currently ni onde in ODM bare omaete politics is dynamic toko manyeringa maambia kero boko kibia na boko nyora gwa change le party era na boko nyora ko woro ntobe kirioro ngani gole permanent but as it stands now na bol richukura kabere wetere party ya ODM yeah bono to kwanera ibiama oroche kiama kia UPA tubate United Progressive Alliance na bwo tubate na ekere kia Jubilee nekero kurigere ibiama biga bibere bonsi bagote banga candidate eri babwate ore favorite gose ori bakendete gusukuma busyo kigima nere Dr. Fred Matiang'i yes oroche gati ye chitimwe chiga ibere ngere ki kerabe kirunge gose kerabe kia kotumeka ekyo kechi kirachi gusiro mugusi nande nasiki as chipati echibere kati ya Jubilee na UPA. UPA is a new party in 2022 nari UPA yatenenetia abantu nari yacha though it has been associated na almost Fred Matiang'i
Comparing Jubilee na UPA, na bondo chenga Jubilee bado yarene bwate it's a national outfit because ya produce the president. Yes. Almost Uhuru Kenyatta. The last bunaru etoro ni garenge Jubilee. And actually buna Jubilee ere again retaiga bone gani ko bagoteba ngomonto batagete Matiang'i. Yes. Through the Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni. Na ando obero gagotara bo Jagusi recently was here. Yes. Na beko majikorora kananga Jubilee is going to nerego jakobeka chipati chichinde chonsi amo totwara na umbrella. Buna bono Azimio ya bwate na UDA. Yes. Ebe ke chipati chonsi amo UPA reime erinde Matiang'i abo from that umbrella. Nekiro to kukwanira Jubilee kosekiro to rabeire to karo mulikyo monne wiki amekyo o moske Jeremiah Kioni obere kago chana gokole bikaro gocha soro gongoro agusi utatigati manyanga candidacy yeiga aya Matiang'i gose obora yoboiga aba presidency niga gocha kuborai ningige kogera gocha koralianka atako genda gocha service kubinda chikoralia Dr. Fred Matiang'i aranga Jubilee amoire yakoboko omoske Kioni kwa esegenchare a party secretary general. Yes. Era na bagotara everywhere. Tarikisi yoka achire koralia. Actually ni gagocha kisi ataka kumanyanga abagusi mo president for this presidency. Na bagocha akorobo tukibwaye. Na kinigo bakungainwa bagocha kwa soa kera bagoso ageti banyorenga bagusi mbabwati Matiang'i. But I'm happy nga ekanone keracha na banyora banta bange sana. There are so many other friends bane imanyete butu alenga na barabu in ODM. Yes. Ba defect towards Jubilee on that day achete, and that was day one. So ngakira Jacob Ekaro Matiang'i agocha there will be a big number ego defect from these other parties chigoso abo na either Jubilee or say UPA. Yes. Edinde ba presidency ya Matiang'i. Igona kingo tebranga talinga nigagocha chakorali chukura cha Matiang'i kusi no gota kumanyanga abagusi kera ni nutu wacho nkibagukwana mbale for Matiang'i gosenaki lakini I'm sure nga kera irana na banyoranga abagusi nigo bale so iga na ande baganyererete nekiro gukwanira ngabagusi niko baganyererete ntu watenga oyore omotenere goso oyore munanero monyene kiamikiga kia UPA mugavana Moskia Musinyaribo na boigo ntu bwata baraba bwata ni korwa soro gongoro agusi barabuni go batarete kigimanga na ubago chikwana ni ticket iye kiro kiga okagerete nga engane gatiri go chikoreta gose eterete tiembe gati ya Jubilee na boigo UPA tinka gretinga netu ale a problem almost Kenya liwo na bwate a right yogote abanga Matiang'i nere a candidate ya UPA. Yes. But at the same time ngorigero litolinga ki UPA eirete meri. UPA bone ganige bwate actually abantu bachorere from UPA nigere Kisii County egatwara CMCA na Nyamira egatwara CMCA na Nyaribaze governor. But comparing to Jubilee is a national outfit. So tinara bokongo bonde bonsoro because we are towards the same goal. Yoko beko magaka Matiang'i okoraki kobe president. So we time chipati echonsingo chakocha chiramo like an outfit of Azimio. So that in the Erose coalition. Yes. Matiang'i atene from that coalition of different parties. Erindabe a president ya Kenya. Yeah. Nikiro tokuri uko watana gose egikaro kya nyara gokorekana kya UPA wiki yaita ndocenga nigo obanyara kwena na oroboti tokuri musike umushimi wa Jacob Bagaka yotenete kyamekyo kuroiga county ya Kisii nyara goteba buna ebia mbire ange gwetani 20 wikendete kumwakira Matiang'i kuko okagerete ngebia mebiga wikira boniga mpakendete komento mukie gosenga etineti namba chiko kwanu bosa. Yeah. Ebia bimbiro na ande actually they are very active as a ground. Yes. Mbaga ndrete in every party like now chipati chirichire sugusi nchiroro baga ndrete ko ligi abafuasi from mashinani egere bakongie ekero bagocha goswaza coalition onyorenga mbabwate abantu at least mbage tasegete
Egento kero kinda nyare ko tebin keringa UPA nimbwate at least a knowledge about puna bagendrete bonega. Currently bagendrete kokora so many meetings. Digiri mbaka coordinators from right the ward levels, villages, the coordinators, and I think nkomera nabarenga somewhere in Sameta, if I'm not wrong, and due the course of this week, they have like 2 meetings. Almost Kebagaka is doing a great job as a UPA. Mbaga endreta kokora egendo koroka registration ye party ya UPA. So very soon nabura anyore UPA actually ko overtake chipati chinde buna chabo Kenya Social Congress. Otitigamba kwanira nga eke amekeka niko patakete ekebe National Party. Timanyanga muki kiba bikire kwaneke nga bachakire kugiatoro kuchipsa kubinde. Oma etekere gendege once ra nyomba litangani. So bako beka strength because I told you it's a new party which came in 2022. Mbachi tikonyore enough time even registration and the campaigning for the party. But right now what they are doing, and you know we have like 2.5 years to go for elections. So engakie babugate it's enough. Baranyara ukioni within Nyanza and outside Nyanza. Let's say like that. Now bakonyara ukioni abantu igere bagochoika 2027 onyore ngantu bugate candidates bagotenena weterese party yeye all over Kenya. Mbio mono sana tubwate okorobekana kwanyarete gokorekana umwako eta konyora Gen Z batarachaka gusigita Dr. Fred Matiang'i achikubulikiro kyobora ewense ayebuno mu Kenya onde bwense nkerengere kwabwate asekire kyobora ewense and actually corona enganeri abete last year June the Gen Z's go so streets konye noni intuna gostota ebe mnainche kona feeling the country is not in the right direction. So I was yearning for a different presidential candidate. Do konye tina tuara konye tina manyanga Matiang'i. But once ekero Gen Z ba chabakata yabanga bona batagete Matiang'i, then nainche karongo asa ko reflect on who Matiang'i is. Buna Matiang'i abete kuru ministry chonsi ya asaviri. Mbaka akaja ukora interior and akaba as a super minister na bonkwa admitting Matiang'i na isaine na ande actually we will be having a presidential candidate orachi ko konyense nekero omokumo kwandira kuse orochenga idea yegani go yachaketugo na Gen Z amukike mwabekire kuse en secondary tukobeka kwenekia una abasa baiga te bangane nayo gukwana somonuka ekiagera gokurikire ngano nyepisa kumbire bire bigochesa nse chinga kechiga ngambara aturire tari ya Dr. Fred Matiang'i mono kwanyora ngabasa baiga kira kende ngabande mbara ikira chinga kicho wakachukura usembara twale bibane usebago twale bibane mbara chikobwata kura nakimo tukane kinga kera ekura yonsi aso oli obwate ganga yokumusegeta Matiang'i ekure chonsi cha very consolidated. Actually the majority of these Gen Z's they are voters now. Abantu bono toko fight watu are bande they are the alphas. The alphas na butota ete bono baja kubwate bande. Remember abana bonega bale school bale form 3 bale form 4 actually mbaka form 2 by 2027 they will be voters. So abonsi baroche what's going on baroche na kiense again red iyo tokona kubasabanga kumoranche mubwate ibande the moment we ka form 4 bwatereke bande gawo egera bunoko soka isiko ekuroko bwata wakere Matiang'i koranja nyagotakete obora yobi yabwenseye egerenseye jugo konya. Twakwanira oburai bwa Dr. Fred Matiang'i ase anene muno ekiraringia ase cabinet twarigereria mangana abuno tukurigereria mangana abuna ICT egati yebintu biria nyarete gukora asense meiga ya ICT biria bakenya bago togeri gwikira bone gambire biebi ane twabata mangana abuna bono yokoena na che laptop timanyanga ngake yo ngore ngo mawaziri uchase abarokiwa be skuru yo boroso
wikira boni gasense meri ya ICT origire nonye education abo igo interior highlights che bintu biria beteka gukora bingenjo. By the most main thing ndateba Matiang'i akorete ngakiaria ICT, it's the Huduma centers. Tigere the Huduma centers are all over the counties, the 47 counties. Yes. Na services okonyora in the Huduma nigochire very fast, very accurate. Kegera bone iga none ngakieria karo ekebande kyare gosira. Let's say for example. Wasiririe kebande. Owanza kubwate kebande gosana alio DC kwaroberera chilaini kwaganyira ka ochorusi kuna ande byara. Lakini in those ICT centers okonyora your data is captured there. Bona ebunoko genda umanyete ng'ekebande kyane kyalenge namba bla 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 bunoko ekwana kababekire se computer your details change kwata ebubono akuchibija chinyiga iga kwata ebuganye kebande within 2 weeks. That's how simple now things became through Matiang'i. Matiang'i actually again to kende ndanyara koteba like now kerale in the Ministry of Education. Matiang'i niga streamline the education sector. No bintu byara koteba kanango wibi mboro bwa matemwa nini matemu nko ni warenge agasieke bintu ebi. And actually that's why the Gen Zs bagendrete koteba nga into the person we want Matiang'i. Why? Because Matiang'i made things to work out. Aka streamline things. Abana bali baganza go feeling, and now we have someone that we can look upon as a minister. Matiang'i was the first minister in his docket of education. We turn around even in schools. Ko inspect na kya bana like now bana bagosoma primary schools, bagosoma in secondary, but days the scholars, abare borders, aganza komanya. Matiang'i is the one who introduced even dormitories, gotwara an entry door and an exit door. Emerango ebere as a dormitory, whereby okonyora gose mikaze yare kwa yo muliro a dormitory ya bwatro muliro kwanyora muliro gose ndiko bwansa from the far end kwanyora ngabana bakomigereri one door gosoka no robaso erete no robagosokera kwanyora ngabana bakoreki bayire. Matiang'i was very innovative. Aganza ko streamline things akamanyanga na kya bana babwane bakaga introduce ebinte ya bana bakonyora lunch in schools. The scholars baganza koragere en school abana baganza go chabono no ne school mata bana even like in Turkana in northeastern Kenya abana batare ko na school because enchara aga introduce such kind of things there. Unlike today, okorora in those areas abana bagosomera inso yomote. Lakini nonye kuro matukama gama ngana ega iyo kwena na chindagira uche skuru tare ngoro konya Dr. Fred Matiang'i ataraso. Okay, fine. Ibinte mbiare ngoro bike. Batekero Matiang'i asoete aka impress. Na ande nali capitation. Ya asoete even into primary schools. You know capitation was not there in primary schools. So now ekaro capitation yasoa into primary schools abana baganza koragira ji school me abana primary umaite okoragira koliwe school woka abana konyora babugate like a 2-course meal ekangusa abana kobenda ji school kwanje school ekiro to kwanira mangana buna ega machiko buna bana ntoro chenga litukondire imo getaga tebanga chi bus chi school chi akuchirangi chia yellow. Mangana una nekyo konyara go differentiate amangana dictatorship okorwa as a strictness. Yeah, to an extent abantu kota balenga ki Matiang'i is a dictator. No, but Matiang'i is not a dictator. Matiang'i ni gare strict. Again, the keriaro watching again taking go benefit kero mwananchi, he'll become strict so that he can be implemented. Na likira nyara go korekana. We are Africans. And you know Africans naba antaba kongusana ko embrace a new change. So again to okonyora Matiang'i alenga go korokandanga nigabe dictator. Once he has said this is the way, na manyetenga if you let it for mo Africa go decide whether he's following or not, lazima abe strict mo Africa yamana go dare to this.
Are you seeing? Like now, kubeka chiskuru, chigari chiabo in a yellow color. Konyora Matiang'i otebrenga abana be chiskuru chibas abana bago travel at night because kurchimaega tware incidents cha imebasa kono ya para abana bari konyora cha accident botuko. So it's easy now to identify egari ne yeskuru inke kora para by sambili cha botuko. Are you seeing? For identification komanyanga ko tofautishe egari yeskuru negari etali yeskuru. Yes, cool. Yeah. Na ekire tugutigana na yo kwari kwanyoranga kiame kiga buna Jubilee. Ento umanyete gose no manyete nga botambe gose aba aigatia baraibaria banene bare magega ya Jubilee ndobwate umurai bwense umukuru. Na ntimu ke igoro chenga igendete kunyago suguma mete Jeremiah kioni nenye ka wesokia na bwate abantu bakumusigete gose bagendete kusira oko ralia kwae Dr. Fred Matiang'i. Okakiritinga etimu yeiga amangana nsiasa entindi babwate ria botambe gose n'abantu etimu ere strong eligitiko ene kenga umaene umugusiero ndiye bakaire kero geke. Again, to ndanyare goteba as for the team ilibone gego suguma almost ke Fred Matiang'i abo lichukura na ande mono kurwase team ya Jubilee. Jubilee as a party ne bwata strong team ya begete Ruto na Uhuru obogambi. Nabo igomba bwate obumanyo bone nake kubwabuna UPR atware kuikira kere tribe in Kenya egera bakore campaign. Two, umaite as a team lazima money to finance. Yes. Almost ke Uhuru financially is very well. Ne team yae ebaso kote bakananga bono the Mount Kenya region. Umaite the backbone of this country in economy ningekoba controlled by the Mount Kenya guys. So now if these guys come nonyo obasokolire no ne team ya renge ya riko support almost ke Raila asobo chori bwae weta no ene stintu nde chinde chetere kurumaega ngonyorora at least some rich guys from the mountain bari behind him. One of them is SK Macharia. Are you seeing? So with Uhuru and his team baba sakota ya baona bate birenga go back bari almost ke Matiang'i. Na a mountain yete benga bono, let's be behind the candidate ya Jubilee or your no moske Uhuru. I'm telling you these things will be very easy. Kegera no nebisa kubinde, no nebisa kubiyo mokamba, always they vote along with the mountain. So anya bago ocha na wakonyora Matiang'i konyora very easy ride. Narora ase gazeti yetu tukuri lero bagotebanga the mountain ni goero ne egendrete gutigara ime serikali timanyanga ese obochori bore bosio na bado nabo bakogendera gusigeta oborai bwae moske William Ruto gose nande nkochibare gochinchie birengererio nande Uhuru manyene kira tokumukwanera tarasokia nyare gukwanera igoro ya Dr. Fred Matiang'i na mangana ali okonya kurigereria mitandao gose kwa manyanga singe nchokero kende kiamekega neroro murai speculations chiraroro lakini nanda maene ngaki Jubilee yeiga nigo ere eteneneire na Uhuru Muigai Kenyatta ikiamekega ngiategete kurusigwa sare matuko gete amangana siasa ki yegenderete kire kwanya letenga Jubilee ngurwani kukire na serikali ya Kenya Kwanza. Ya rwani gusana but obora ibori bachete kotini ekoti ga announcing obora ni obore buya inse ya omoske Jeremiah Kioni. Ne party belongs to the party leader Uyokorokwa omoske Uhuru Muigai Kenyatta. Na amangana ye mountain bone gatote benga mbale se serikali montora arengereri boigo nigarengaine because twaligere kurumaega ekero abantu be mountain bakanete ngambali na Raila Uhuru natemete sana kubangusa akabangusa sana lakini omonto buyete seye ikure mountain ni omonto kurukunga Gachagua agakanya abantu bamwe abonga iga so yago twira tari oro to correct tole tari oro to goche lakini no nyorete kero Raila are kogenda any rallies in mulima buna abantu bari gocha bangana
bamusigete abantu bari gocha bange paka abantu bakateba nga baminto ngaki yaro umulima gwake rolengo gwake roleraira lakini ekera yajete ngaki echikura omondo utanganite ku ruororo Ruto na no moskingo Gachagua. Yes. Gachagua wono ururese Ruto. Parade. Na recently omoske uru bataba nganja I'm ready to work with Gachagua. Then it means this combination. Tari Gachagua rokoteba. Gachagua na kwanete at first na uru na kwanete. Bono e combination ya uru na Gachagua tindo ochinga na ndengora nyare konye break. Abantu bari bo murima bateba ngabono ntotaete kwa omonto kurukumatia ngichukura. Chukura ejejira na maambi. Na ntali obyoka. Ntobwate Western Region. Yes, ntobwate bisakubine ntobwate Western Region is the second in registration of votes Kenya bonega. Umusikena tembea. Actually is almost pushing off abantu babire. Omondo gorokuma DVD. Oyole Musalia Mudavadi na Wetangula. Yes. So if natembea ajoin this group ya Matiangi. Then Western, believe me, no monto ndabonega bandarete no monto kumalala in Kakamega. Cleophas is going to do wonderful job. Na arore senator ya Kakamega bonego korukunga alwale wansire go push towards Maiga. Gota ya balenga burayobo mboli buyando change. Chakire kongusa Maiga. Wansire kongusa ko Maiga nga burayobo ndo chemboli buya. Igo meaning Western tonyo are 3/4 of Western. Evote aseke kabu kia Matiangi. Togo cha Nyanza. Yes. Statistics cha Nyanza, Gusii na Kuria. I'm sure ngomo Gusii ekerara agenda Kuria tebya bakuri bali baminto ngaki tobwates. They will vote for Matiangi. Not only that, no nabogere boka. Mbara orona baro sire no borayo wa Raila. Ekero tukwanira kusi ekekoro kanangane it's a small community kose minority. Yeah. Ere gati yebsa kubiri bitari bitabwati umubaro munene w'abantu. Yeah. Inchira ki ekesa kwikigege kebono kirachi kwe wobone nasa mutukari busi. Obasa koligereria omaete omugusi. Niga koligereria gobegesa kweke in terms of population or say voting pattern. Ekaraba koligereria chikuro cha Gusii choka. But omugusi nigarandete. Omugusi bonega Igarigire county. Are like almost in every county. Manyanga no agenda northeastern. Okonyora Gusii oro. So it was a kobanga ndege sa kugekuru kwa Gusii ke wake vote. Bonega we are almost 2.5 million voters. So itari na bange aso wansera ase kabu kyo Gusii. Aba Gusii bare molo robora na bange sana. 2.5 million ye nikyo yenyorete. Nikinyorete totally. Ekara to waka umaite sensa ya kole tuyo Gusii ase Gusii yoka. Nigotor almost 1.5. Kwarare ase voting. But bono aka nga 1 million yo Gusii nerere isko. Bagusii mbare Mombasa. Bagusii mbare Nakuru. Bagusii mbare Mole yo. Bagusii mbare Eldoret. Bagusii mbare Kisumu Samata. Migori. Nande bagwa kachikura. Bagusii they are in Nairobi. Remember umugavano ituto bugata bonega Kisii County. Nigare ko boli chikura ko Dagoretti corner. Na veto mubunge. Na anda akabo mubunge. Akabo mo councillor by that time. Abantu bale ko mwa chikura talinga nebisa ko byeisiko byoka. Omugusii nero olenga ko mwa kerali tangani omana konyora ne chichinde chia abaikoyo. Yes. Na remember nga abaikoyo mbara bale ko mupinga by that time. But akaimaji ko ba MP ko Dagoretti. So abagusii they all over. Abagusii mbare Western. In fact ogenda Mombasa ora 10. Mombasa ogenda igo taraiga na boko liri ngo monto na bara asko bo Gusii mokwana yeke Gusii kana boko nyora kwana ngake ngaki yo mindo biyor. So abagusii we are many. Na onyeto kona kotebunga we are the minorities. Then if we are minorities then ndoko ligi na into chukura cha the other minorities to ichorerende to mana ko ligi aba bare the majority.
nekiro tugukwaranga umugusi okay na bego toka kare kirase otatika bono ngukwana bale nerio geri muna bokonyora nga bali momenyete county ya Nyamira na gusi ino mogote mo akeriogi morigeti umugusi abo muraye bwense bali bale chinse mo chinde tute bale buna Central Kenya na brobonyore nga babwatiri ogiri nga boli kogenda no molindo bwe chinse mo chiri umugusi oyo iga amaene ngo charo chamo na ko rengani amariogi osengorengani bara amariogi ngorengani bara amariogi esengencho. This is not the first time mugusi agotenda ko be president. I remember mwaka Simon Nyachai na tenete une president ya Kenya niganyorete chukura chiabagusi chinyinge mono and actually akamana ko sweep ebirogo byonspi byobwempi. By that time ne pati ko runga 40 people aga sweep ebirogo ebyons na andi tukanyora ebirogo bibere isko ya gusi na 40 people kwara so sembuse bono rende bono maitaba gusi babuchire tarienga kieri ya 2002 bono tuwabuchirake na and actually tuansire komanyanga voting ninki maitaba gusi abande abanga bari go siereringa ngingo ngoranda gukora bono egetu gwanda gwake kura nendo ganda monchorerani I think bono otoko chikote kero monto na banga no monto ri nyagitari abwanda ko ligeri wegali aruzi go raga ndege twa vote aira ni gunyagitari na barai efose egatia barai bari bagende to kwanira mangana yega bagende to kunya wakeri ogyo asore oyo mobo watevirenga nchirindi yonsi omugusingo cyare gotema kubike kura yaye ntukwate buna bono to kurigera aba governor oyo we county ya Nyamirere obereka wakeri oginga matiagi ngo cyare kuburi kiroge ki utatigere ni gago kebekase ekiama kya UDA ndobwato mu governor we county ya Kisii rengia nyare gukwana igoro ye yesege governor ito ya Kisii tariare na abantu ingibaganeti. I'm sure when the time will come no ner na bago jakoranga ke amacha koreki amacha ingeira go jasigete. Which is the right time ekero woni gabantu bagende to wakeri. You know the reason one? Yes. Almost Kasimba Paul Arati nigale a deputy party leader ya ODM agwese na inje konyende party ina around. ODM has been having a candidate to Yokorokoro almost Raila Odinga. And we have supported him all through. Abagusiba musegetire sana. Abagusiba abere bagwakera Raila chukura koru. Actually una Simon Nyacha arweto. Abagusi all through bakera Raila chukura. Up to recent ekera Raila jetagusi gaiga. Akagenda for the first time Raila goja gusi akagenda boardroom meeting akagenda tisiro gorali bacheta no moske Simbarati ekero one of journalist chikumo boarding aki around ere omugusi osokiri a presidential candidate no mo support atetenga mugusi taraisanira wakoraki tabuati kura chisaine bono narito kwebori naki iganya mugusi tabuati kura chisaine engaki yonsi pia supportiri kagosira omogere ni gabwate chukura chisaine akobori o president yaire ebuna kwebori rigo kagirete ngabarai bande bara batware kerengere buneke I'm sure abarai abange batware kerengere yekyo lakini bono abakirete to the right time gosoa. I'm telling you by around July 2026 abanta abange ngochi bare gote abanga ngai baberete no no muske Simbarati ekera goja konyoranga bono yengire bobe. I'm telling you no nebo party leader bwa goja gotiga inse atenga bono tigangende gocha saba gusiba ito bakoreki bate bide kegero basa kwa mereri madra bokana no murindo lakini I'm so happy nga deputy yaye almost ko bebo everywhere asako genda na aramu tegerire no na matanga birata toiga ogatenga mbora na into bagusi moma yatanga ntubwate candidate yetu yes bas then that is a good sign na banta boma yete they are co-joined so then it means no Simba no arergereti agutatikane ringa ko na batenga kini mbwate getaligete muina
tiga turakibwatirira igatumanya nga 2027 nga itokwenda guchi nekiro tukurigiririe kati abarai abakoro ntugwate buna bono abarai babete abawaziri Professor Samuel Ngeri na abarai bande babere abatingukige makuru aseriro bali agusi na barabo bachakire kunya kobekerio what's their role buna enjire ya moyo gusegeto mugusi yo gusireke gwalie kiga Kenya reko nyorora abarai barabaya we will never underrate abarai bali babeire oro uno moske whatever Professor Samuel Ngeri omoske Manoti omoske Obure abantu bali babeiro chinga kichiri na abandi amatukamagega egasi bakorere gusine ngia muno nanda abantu ngo bategerera bali. I'm telling you ekera bagaka bali balenge kubeka abantamo uno moske Obure moske Ngeri kera bari kurangerino n'abagusi bacamo mosko yondi umuske Kombo ekera abantu aba bari kubeka abantamo umugusini gari gutwara one voice under the umbrella ya Nyachae urari bono kurwa abagaka babete nga esagasaga njaba in 2022 ekamajikorokana nga abantu abibigori ebikake niko tuwa majiko bachaya. In fact umugusi akamajiko banga niga ko lose direction but ingo basaba andonse sibategerete na ande baigwetere ratio ebono mambiga mbao soko chukotware nkolembe barangerie bado batobekamo na bubono chisokoro chito toligereti mugaka Professor Ngeri abantu mamusigete sana ekera alinge minister niga akonyete gusingima tachete gotebanga njo no muntu nyali bali masaba Ngeri ekera alinge like in the Ministry of Health nigena netechiga lichi ambulance like all over Kisii maiteri nandi yare kubwata gusi Kisii na Nyamira niga korete gasingia abaske babo bure bonse igo nigo ngo batebinga abagaka balimba bwate ngencho inga igo elio giri abo bone elio giri abo nerigi asana ese ground nande baba sochi gokira ekerere ike nabo era nyorekane ngabone iga mbakonyara gukwana lakini 2026 ngo basaba mosoke gaki abagaka baminto mwakiro mo president oito Fred Okengo ekoko erinde neranyare kugamba na into mugusito sikwe nekero tugukwana rometekera tugendete kunya kurigereria Dr. Fred Matiang'i igobone meeting anigara asoira sensemo ya opposition officially ntubwate bona aigati yabarai bari asichinse mugose bagendete ko yepinge serikali tubwate babo omoske Kalonzo Musyoka omoske babo Eugene Wamalwa abarai abange babo Martha Karua na banda bange yabo Gachagua okagiretenga abarai abaiga at end point imbaike batu aririo geri mo batebenga bono around it gatwereria bagusi gochimata. It will be possible because omanyete politics is about interest entegetangani na ekero tokorigere bonega bune situation ere Kenya everywhere in every corner yense bonega abantu abagono gukuranga Matiang'i manya Matiang'i bonega wansire ko rated against Moscow yo ogorokunga Ruto paka ko egwe percentage lakini ande manyanga tarakaraki tara announce ogocha gukwana liende oroche ko sekono lyone lya bantu bagotwara bole mukabisa ngaki oyo kwanne bono lyori tigatokwera I'm sure abasikaba bande bakona kobolia na babo Kalonzo Musyoka yabo Martha Karua gocha baramo na ande ogocha kwa bamo nikogocha kababune an historical event eri abete the year 2002 ekero Raila goteba Kibaki tosha you know that wave is the wave torigerete bono mutua in 2027 ekera banta bons pibagocha gochamo for one cause egera basave ense ku Kenya okokire kwa Dr. Fred Matiang'i nchiraki kusimu chandoki kwa bere gokoreta kiro kende nigo korete tobuya ase serikali ya bono kose nigo watakire gokorosie ground ya bantu kwebanga Matiang'i okira akire bonega nesenge nchale gas na legasi chinse cha mumbu na ande ni manyetenga timely go chale ekerenga kielieta kire obasa korigere libonega Matiang'i tarakwana taiyo
lakini orore a president ere sitting nigate ne chigari iguru all over Kenya bonega is doing campaigns ago campaign against himself tariti twacha magendera okora tu amagendro kiari gari iguru gara magendro maite kangari oli nabokoro omonto iyo ochire nando mayete ngotebie oyo minto ngotebiga ekaro kogenda etwa ya magendro no bwata abantu from the ground amagendro kurwaga anste ko launch bono akarago tarere emiradi eria achete ko launch nigako na ko relaunch nando irolera nando na ko irolera kento nkiyo tu arorere iga launcheti akogenda manya even in 2018 ekerade as the deputy president ebintu mbira acheta ka launch boruya mata nini weta pero still nigako genda ornando chiko relaunch tana koros kende kento kene ngiyo toroche igo kene ngiyo kyanyare ko ba gosiki abeire bono for example na achete gusiga agacha state logic iga bantu bakaenda ora bagatera kasongo ngoigwete kende yonsiki alonjire kisi nothing kero tugukwanira gukira kwa Dr. Fred Matiang'i okagirete nga inka kichira abechi abene cyo gutangasa gose cyo gukwana inchire chichiga chiri mukagirete nga na chichire chingiya cyo kuraria nga bono ngochare ko bori kiro geke Matiang'i ngochare very soon nekagire ngo motienyo yo ngochare na chacha mite na abantu ba mwabo abara abagusi irinda tutebye kerengereri kiaye then kurwagu atwa mwelekeo ngaito kogenda gochi ngito gwenda to kwanza gokora but at the moment we are preparing the ground for him kona go prepare to lingo na gotebi tora abantu no na stoko genda matanga kona gotebi tora abantu ngaba mintu ga kibonenga kiye ni gato ligereti na ndama ene all over Matiang'i abantu ba mwanchire so era bonenga ndabantu baganyete gyoka nugo chatenene into a national TV NGTV chinde chons picha loko abantu bategerera gagotebanga na nchire inche Fredo Kengo Matiang'i ngoboli ando bo president bwense yake ya Kenya bas na agenda na anda agenda bona chugwe prepare gocha Matiang'i ngara bo kosiri mubosaka no manene bo bya se government yere bona ige karanste nekero twara umwako ita ange umwako ita umutinyo sitaiga yo gatano na kabere entwaro che timu ya Dickens and Matson kurwa sense ya Canada nganero bono o yabete hired guchaka gukora a lobbying timu ya igana gendrete ne gasi ya ikyombe kigange gendrete ne gasi I believe so omanyete in any presidency we call it team the foreign team ego share na local team lobbying even in terms of financial stability na kibao koligeri chibesa from these other countries pakokore lobbying in the European countries and these other states so that bakwe backup umanyete ase chinga kichietire chinse cha Africa obora ina babantu bakwenda bakachikura lakini kwanyoranga the decision making organs negotiate outside and say yage the chikura wono Raila tabete yako win almost thrice lakini because of maybe America na USA batamo tageti kwanyoranga omonto monga kwareki oirwe so that thing is within the domain ya Kenya ntomanyete nga chinse chisukanya nchiragwanchirana na ando manyete if onyorenga these power countries in America keko kuna associate you as a candidate associate with the corruption drug dealers nini talk about president believe me talk about nataka kuborenga Raila erenki avera associated na kiro kikorende kiro tugotigana nayo ndo chenga ebikarombire bya obisi bya beri bigokorekana igoro ya Dr. Fred Matiang'i ngabono ebikarombire bya beri secret meetings bya beri nga wetani vitano usase chinto na wetani sano bagendete gukwanira injira bakwariga ni ground okegirete ngebikare bya maene mbiraro na ndagati ya mangana ali akwanira ko igure mbende ebikare bimbiro abantu baikaranse na kinagotenga no nyendero abantu ba UPA the coordinators
ba Kisii County nkomera na bare omukawa gete imeye county ya Gusii gukwanira igoro ya ngakitoko ansa ko korosia mirobereri ya Fred unagocha na Nyamira I believe nganera ne kaleteki negendere to kole ibintu ebyo so ebi karebiro bimbiroro na nda abantu mbaro ground mbagendere te kona ko spread engana ya Fred Matiang'i so egento yuka into tuganyete Fred yache ndoche nga homecoming nere egendrete kwariga ni gwa gusomo yega nore ukonya gukwana rungangu charo mutinyo yega gusomo tinyo gocha ugocha kwae inki kwa rachikoba ngaki how significant will it be uchase omo Gusii kusego cha somo Kenya abantu batwarira okuganyirira okonene paka abantu bande banyoreri ena libagororo kwaroro mosike maraga okoimoka nero gatenga ni gata gete kubori o president ngia kubori lichinga kichiga na kie kibono to kumubori na ki enga kie bono kwarorire abantu bonse pia batagete omosike Matiang'i why now otagete gotebanga ni gotagete o president so now na kito goteberi Fred Matiang'i in the course of this month because next month early next month Matiang'i will be here nekera gocha eganga ekirengangiriki ekera gota ngochare kwa announce officially nga no onde race ya presidential nandakire nkiago kirira ko sebono totigire tokore gas umanyete abantu bakore campaign Matilda igwa a campaign nigayo koruna abantu isko injaza candidates na wanda abete ngenda kerensinyo lakini kimbegete mikakati ase within chinsinyo chana chonsi abantu mbaro bagendere to okore campaign na ande babwate sibako report to igo meaning is coming to launch a campaign yae na nengo chiara ko teibono ngaki the coordinators bono answer go deal na group get enere the national outfit so ngocha hargo to mwelekeo nganga itoko genda gochi so come that karoli to like I'm telling you Gusii gocha gwateka kegera oganyireiru mono vakati tariki nziretive kiraiga otatika tingo cha tore sengenjo ntoko basho next month ndo chenga bono abantu gari no online abachakire kunya gutebanga ngochare nzireria abantu bakanyirete Yesu Kristo korende bono kira tugukura omushimiwa ningoyo obonete kubeka abagusiamo ningobonete kubeka erio geriga osekore ngani amario ino nyakuru asepisa kubinde Gusii bonega ntobwate leadership structure orobono tote una Nyamira ne bwato moskenya ribo no nyaka bwate meskosko garia na aroro ne rabone kingpin ya Nyamira tobwate senator Kongo Mogeni they are drumming towards Matiang'i in Kisii peupe mbora no rocho moske momo imonyonka era no ara kuna gukura ya bodonya totongo kura balenga intubono Matiang'i tokoreteki Matiang'i tobwate anagote ibake deputy ya Simba is saying mondo tobwate Matiang'i so now we are waiting for ekero Simba goja gotena nere atenga bono Abagusii ba minto gakite togende Matiang'i but licha ya hiyo intutweka abanyene bali tolensa obasekoligero no ne CMCA chinyinge bone gaba kona gotenga Matiang'i na sensemo yababunge buna bali bagendete gotebanga oyo nturamo manya ngonye taraicha gukwana aseboni gatuga turatarira asitori omo bunge buna bono totebo o South Mugirango ntwa muboria nga ingie kogera buno kona gorwani Matiang'i nigatebetega bone iga no ndese serikali tiganda aragira kurworo nganza gwakachinta jo mapema ni ngwanza gokaraki ngorwani gunde goso moete nero yule chief whip ya the National Assembly so bone ganera ni kona koragerare na amanyete you know a nice dancer knows when to leave the stage igo bono enga kingo ikere do you believe ngana take achinche birengererio bono manyete wave ike mo change era biye ko manyana na atanja wave na biye ko mo change wave nere gojo mato ere very strong otanyare go stand unless rolio obogere pi orwo lakini obe in the mix we go iruno molindo
Mbuya mana sana mheshimiwa Joshua engana yao yo mwelio osekero kinonyo kwa watu onde kwarenge ukwanera kiagira ndo chinga kichiro chiatonyorere mbia mono nande gakyo somorobererio kwa ndangeri gocha nigo ndatebia abantu ba minto bagusi esmwabeta mongainwa nande ngakiebona tari eriyo gochigoserwa engakiene yo gochigachoro morai nabo igo abantu bane bawo baracho ward tinko yaba kubatebe ngambia mono mwabere muko ngakira chikura asichintunde ibere lakini rende nko basaba nonye ntuwa na wika bona aro 2027 ya sawa wancha to ikoro twins na basabire kimuranche monge ikure yeino egere na inchemba kolera magendra ali na inchembu ato moyo na ime na ntu chikubaterana na serikali iyo mugaka Fred Okengo Matiangi tore to borabu baracho yeto mheshimiwa chinga kichechi campaign ninche kurangire kwanira abantu babo baracho kwenda serit kuri rero kero tore gukwanira Fred Matiangi mbiya muno kigema so wika nande ningani tusange naye asia matukande ane muno tukurigereria oburai bwa gusikurenda sebono mancho murigereria mbiya muno sana soko benda koba omwegenwa nekiagira mirimo emere ubirinde erebosio tutache konyara gutanga nigongo kuganiria ogende gutigara ime ya Getembe TV nchenguru kwa Matilda Obaiwa na kurwase studio ya kabere nere havila akariri na boigo Wilfred Matundra sensemo yechi kamera wikari tukori yankyo asebono nakoiranire mbia mono sana endelea gutigara ime ya Getembe. Asante. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Your life. Shah Ceramics nigobago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emrongi toto nigo kwa growth kilo isato bosa gokora chikaton merongi tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato nigo